When apo nga rod adda nga rod ti napasamak nga desgrasya idi kalmad in report daytoy maysa a concerned citizen nga adda iti nagdinumpar iti barangay 21 San Isidro Sarat Ilocos Norte daytoy ket masarakan iti sa parang ket baen iti inwayat nga investigation ket daytoy maysa nga motorsiklo nga TMX nga iman manehar ti may samet lang nga residente iti dayta nga barangay iti Parang ken daytoy maysa nga SUV nga Fortuner nga taga Solsona Bombo J ket nagdinumpar iti along National Highway iti Doña Josefa Llanes Escoda. Yes, sir. Sir, kamusta? Ito'y isa mo na sa sinno. Iti bimusay kada ito'y nakalugad kada ito'y nga behikulo sa. Idi Bombo J nagresponde dagiti kapulisan tayo ket ti addaan iti grabe nga sugat daytoy nakamotorsiklo nga taga Sarat. Ket daytoy driver na insigida met nga naitaray iti kasidgan nga ospital no sa dinno nga iti Dingras District Hospital ket ditamet nga naideklara ti nang tamingkan niya nga doktor nga dead on arrival Bombo J. Okay, sir. Sir, nakasuot na laeng dito nakamotor iti protective helmet. Ken kumusta iti driver's license iti nga individual, sir? Iti panagresponde tayo ket awan nga talaga iti suot na daytoy nakamotorsiklo na protective helmet ket di mi met na check day kuan awang ngamin day driver's license di bulsana so considered nga apan our respond ket talaga nga awan lisensya na ket daytoy met driver ti SUV kompleto met iti dokumento na Bombo J. Okay, sir. So, ano ti rumrumor ti investigasyon tayo? Ada gapo iti influensya ti nasanger when no nairedup da when no ada iti influensya ti arak. Dagito yung driver, sir. When nag-backtrack kami ti CCTV Bombo J apaman nga napasamak ket dita nga naduktalan mi nga daytoy motorsiklo ket baybayabayen na ro daytoy Doña Josefa Llanes Escoda ket imagaw iti linya inagaw na daytoy linya daytoy kasabat na so aside from di kinadinumpar na adda pa iti imuno na nga nasapgod na nga maysa nga kotse nga no sa dinno nga daytoy kotse ket nasapgod na daytoy side mirror ti kotse so nga rod nga nakita mi jay kaala ti CCTV Bombo jay ket oray lang naikat tay side mirror ti kotse tapos adda man sumaro nga kinasabat ng motorsiklo ngem nailiklik na daytoy kinasinabat ng motorsiklo aging gana nga bimmangga iti kasabet namanen nga Fortuner ditametten nga nipurwak iso na iti tenga iti kalsada Bombo J. Okay. Tatang agdama, sir, kumusta dati mesa dati driver nga involved iti desgrasya ken nakasarsalita na kadin iti pamilya iti pimusi ti sir? When Bombo J itay agsa pa nga bigat ken idi pa lang rabi ket may dagitay kameng iti pamilya daytoy pimusayen ket idi rabi isu dati nagsasaritan Bombo J no anya ti kasayaatan nga aramiden da ket naawatan damet nga puon lang daytoy iti disgrasya anmet nga nai sadya ket itay nasapa nga bigat nagturong da ditoy kwerpo ti pulisya tapnon inpakita da dagitay dokumento nga haanen nga Bombo J nga interesado daytoy pamilyana nga agipila iti kaso.
Nagita damit ken nabuya damit DJ CCTV buong pasamak Bumbuje. Okay. Kanata gundaway po hepe kadto tapay Bombo Roger na dayti nayon mo pa nga sa lugsod Bombo Roger kana po police captain kayo rin go ahead. Okay, maraming salamat Bombo Che. Kanibaga malim po Sir Captain Kakayori. Sir, nga ko lang sisinurutan na dahil panagtatarip ng dedical mat, opisina tiya ita PNP Sara. So kita sa awan ti agipilat awan tahan ti pilanti reklamon or kaso ti driver ti Fortuner, sir. Kastarod Bumbuje basar iti inpakita da nga dokumento kanya miket adda iti impakita da nga awan interesado dan nga gipila namuhayan na tada ito ket may sala nga disgrasya pasamak Bumbuje. Bobo Roger, sir. Okay. Sir, dito yan nakapasamakan di disgrasya. May bilang ka din prone accident area apo hepe. Nakitkitaan tayo awam met pa iti adu nga na i-record tayo dito nga banda Bombo Roger ngem iti daytang highway doon niya Jose Palianes Escoda talagang pronti disgrasya ta national highway adu ti agtravel from our adjacent municipality going to Lawag and vice versa Bombo Roger. Okay. Okay, sir, maraming salamat. Kaditi oras man nga nakinimasigasyon ni Bombo Radio tamdi ti kasayt Ma'am Juan. Akan malaksid sir digitay pamalagip mo, especially kadigitoy. Han nga lingad. Dalata digiti ore kasot padanganan na ti maysa nga individual agno dati ka senaban or padangan nagmotorsiklo ket hanganan na. Go ahead, sir. Well, nagpaiso data Bombo Roger ta ti disgrasya ket ante nga rod nga mapakpakadaan ngem maiwasan tayo daytan o aganan nad tayo ken kitain tayo dagitay proactive measure nga kunada Bombo J ket check upan tayo dagitay motorsiklo tayo dagitay lugan tayo no nakakondisyon met lang nga ibiyahe tayo ken ti kapintasan na kita daytoy bagbagi tayo no nakakondisyon tayo met lang agmaneho iti kakastang national highway ta ammo tayo met nga talaga nga busy ken ado dagitay hantay nga mapakadaan nga talaga pasamak so maging defensive driver tayo lang ken agisuot tayo kadagitay protective gears tapno maiwasan tayo iti fatalities ta ammo tayo no kastoy nga rumabiin ket rush hour panag-aawid iti tattao Bombo Roger ket tila may advice ko kadagiti motorista nga agdaldalyasat ditoy ket ikanda iti disiplina iti kalsada give and take Bombo Roger ta dayjay ngamin no once nga galalisto tayo ken talagang hantay nga disiplinaan ti bagbagi tayo dati pagkusan iti may nga disgrasya ken dati pay panaginom tayo pag-amo tayo ket numalpas ti trabaho ket dumagas tayo iti pagiinuman tapos agawid tayon ket addamet nga rod ti iman manehar tayo nga behikulo ket panunutin tayo lang apo nga ti panagawid tayo ket adda iti pamilya tayo nga gururay para kanya tayo Bombo Roger so lang ti maibagak